Қасыра информационный беріні көрі ғот бұчасқа. Бүгінгі тұрғынан контролланыр сірдерге сүрбі ағыз, бахар ұмайар, нәхленелі ақпунларға құттал сұхабад. Республикаға бастақы амбулаторнай іскен ұрылағы жоңы көмеліғір кейін арылынна. Оғылырғы намыд жарыптағы болу жарбанғатығар 200-тен тақса үлем естеті тұрды. Томмат Жукускай Хайысханан Темир Суолунан жону отыын сүрбе 7 күніттен сағалан тахар бұлан тұрар. Бұтығынан Темир Суол Федеральный агентствотын халай ачыта Владимир Череце хитінерді. Білеген әбиегі үліға келдерерге көңіл бәрілі біт, Илдархан Айсен Николаев бұ хитінеріне ведомасте қағық интервьютын көмегер әмие бігергетті. Онна жону дағы төлебіре Россия Темир Суолларын тарыбынан оңғылуға денетті. Республикаға от тұрар құтталлақ сезона сағалынығыттан опсайы түрден 6 тұхынча ғайын нәқсірге ағуын 6 ойыр бұхары білетінді. Бүгінгі күнге контроланыр сірдерге барыта сүрбе ағыз бұхар бар, нәхеленелік бұнырға құттал сұхабад. Маныға Верхаянскай алдан оны әбен бұдан тайлыстарығар бұхар тұрар құтталлақ ұраты режимі білдерілінді. Опсайы бұсылға от ұмыларыға 9,7 миллион солковай үпкірілінді, күн бүгін бұхар тақсыбы цірігер, 113 кихи оны 10 ағыз техникалілер. Якут лес ресурс ойыр бұхардырын ұмыларыға олықтақ нәленеттен 111 сезоны үліхетіларға бұланыр. Кенелерге суққаға түхінші 3 мүхәк солковайы төліқтірі. Құрық граждандарға ұршетінің шөттірі құқ болар. Именно данныйдыры құқ болар. Договарға ұланын баттан барандар, именно ұланын необходимый документы предоставик ұматтар. Ол чағығыр бұлла өскетін үйті документтер кәлбәдіқтерінен құлыр бұл ғау екутлесі ресурскай тередлілі бәдіқтерінен еннік кредитор, задолжында сөзкен хөп. Еннік договардар төлемі болан қалы құтырын сөп, еннік біршіне өскер. Бұсыл 90-ю маңнайғы көніттен сағалан үхі сәбетер 10-тон әлбәқ оғылан мұддайды жие кергеттірі. Ипотекаларын тілдерге бюджеттен 405-ін тұхынчы солковай лықтыры. Бұтығынан Сокуан Бұрайығы сударыстығыны думаға бастықа ағына астыден парламентскай қағы түсірер. Сокуан Бұрайығыр әтелерінен маңнық социалны көмі әкіраты 2 тұхынчы сүрбе 2 сылға дері тілін оға. Маны жие тұтутын әйгетігер бір кәлем институт қачияқтақ. Кен көрәт үхіз нөмірді ақбалығатыға республикаға бастықы амбулаторынай іскен ғырылағы жоңы көмелі әркейін әрылынна. Саңа тұтуға ғырыны әддеттен бұхары ұқтыра ғылжыбыт кейіне химиотерапия көмелтін әмті ұқтыра. Әбекке Илдархан сұрытта кене кетігінші сүрбе сылға дере республика үрдінен әбей 10 ағыз кене үлелі текпіттен әтті. Центр бігеға республика арылдықтық, бұдық центрдер бігеға республика анадылықтыр. Тоғы детіғана құмайу қиын бұрақтан жөнілуті әлбән ер. Оны хамай мүн құмайырымден, бұ аспысылғы түйінші үсістен тақса кей олықтың бұ рак үріттен бар бұп олдағына, оныттан тақса бір ғынырығар, ол рак диагнозын жөл біттіне кәне білді тұрғындылар. Олады бігеге бұ рағы әдді болар системаны пака республика бұтығар олықты өлік біт. Онында болықты өлігі бұ әмі бір сүйоқ болар бұ первичнай онкологиске көмігі аналлақ центрдер кейіндер. Сибир хотуына ұғы күлін оқырғы народтың историка-культурнай нәхілесті бәтін, анығы сыппара технологиятын кәмігер қайда қарыстығы қасөбей. Мұтығынан Қотығылу үліңі Федеральный университетке бола тұрар бүтін Россия таға конференция ажүрлі әлдір. Маны 105-ін кейі күттар олығы кәрттаздай дұттан Россия кәкке регионуттан балдыр. Конференция кәмігер 130-тан тақсадық латыс тектері, оны сәрге анығы технология көмөтінің оңғылығыт музейдер материалларын сүріқтан еті бар болу, төмел коллекцияларын науқаға, онына үйреққа туғаны бапырохын көріқтірі. Тірәхін, бәсі үйін маңнығы күнігер түміктен еға. Мен атам Ахопка Валерий ден, сұлфу истерийский факультет екіз курсу дена бұн. Бұл біліне, бұл бігеге конференция банның бастықы, бігі саға серевітер, енді тоқ, ну, вообще, Дальний Востокка, қайыр. Бігі тоқ, басыны направлениені Тимбир музейіне келі болар, онына тоқ культурна сәйденің қайдақ цифровой технологияларынан, біріңе современный тенденцияларынан 3D моделированияға еген қайыр, қайдақ тұтоқ бұдың әбін. Маны көдіктіп, тоқ, репрезентацияны көлдірі қайығыз ұратабыт, қайдақ 3D технологиялары музейіне келады тоқ бұны әбін, арас тоқына культурна сәйдеватен қайдақ беренге цифрово технологияларынан тұғанам мұт қайыр бұт, көмелінің әбін тұғынан ұратабыт.
Анығыге моғылыру ағаса астақтары дені обшестваны тоққа веретектерін сөбей. Тоқыратыны сонын тол көйділлары. Маны тұргутары жоқызғы эсколларын өріне әтчілерін бір сіркет үмтілер, оттаның ғырылы бұтыл жаттыр, оларға көмі, сөбе, ама болулар сейлі. Елизавета Васильева сюжеттер көрін. 12 сасколы верен әчті Афони Афанасиев Остола аңыларынан ұтымнақтың жарықтынар. Кененом Нор республика чемпионы идеяне нұруаттыр керділарына аға күрақтар күттіл ақтыра. Афони Асколатын бітердіңіна хастиапат едетін бағылығын бағарар. Тренерін сөбетінен оғылыр бәйлері оға етейтін сайдыдын ұрытығыр стратегическай сессиялыргар опыта тастаға білейілі кәлбет. Мұстыбыт оғылар туа қанына қаған етеніне датыны етіктарға құрыйда атылар. Манитәне араз бәлиенен оға оны опсысты балты ғытын сәтті қалыбын оңырдылар. Білінгі кәмге жон үгі сөтті араз майыл иконка бәлиенен өкепсілер. Ол ехінтері әчілер бәлейтілерінен оғылар сыналарын тәлдірігер бәлие ордық табығастақ онына өйдің үлтіуе. Атын-атын группаны күтті білсенлер, атын оғылар күтті алтыханлар, бе білін әмен білсенлер, те барын ейталыс бітім де, қасауы-қасауыны білерін. Бұ отыт-оғыттың білін отыт-оғы жарықтың ұрысып, отыт-оғыттың бұны үкіғы, алтыттың әлбі оғыны білер. Уже статистикада тақан келерсе, бұд қайдақ табары, стағалары, қайдақ алтығаларын, қайдақ қаманды өлелерін онына көстен келер. Оғылар маңдық стратегическай сессияларан ұғыға атшығы академиеті күрілелер талаңына оғылары үйір үрігионнаға кейін кенгейірін туғығар бастықытын ұтылар. Маңдыққа қаз бірде ғот олқуя, ұра санаата төхі күз болу. Елизавета Василева, Георгий Григорьев, Сахателбедените, Джукускай. Жүкізкайғы сылады тұхыншыттан тақсы оғы сайыңы беремеға үлінен қатшылар. Бүгін кенлерген антарелі бет, жарқытақ болу жарман қатығары 200-тен тақсы үлім естетін білгеннеділер. Мұны официанттан сағылан курьерге тие арас қабанына құліні болу қоғып, сылыда сайыңы түгір жарқытақ болар бағалақ оқсаны білі тұрар, олар әрі үлі бер әтші ақсанаға я Сүрінден қолыбыра бұл қас бірді бұл кеғе көрерін күрдің да бұл месіз қому яғына ден бар болар, курьердарға бар болар. Оның айты дела производствоға әлбәқ ұлалар. Оның тұй қағайсты батын өңетін үті оңырағынларығар әме әлбәқ оғы оның үләліз. Сылынақсын оның қас бірді тәріктіға өте помощниктар егендерге оның бұл самай әлбәқ бігеға қолыбыра бұл қоракқа боларын күрдің Үссебеске сөйіз геройдағы бүлі ұлғығар ұлу көйе знаметін 10 нәлек әсіртін ұрдылар. Қаз бірдетігер ұтша каналлағы тірәңінері әрсана ұруқтарын байынны патриотическай аңылары ұттылар тұғы бәтірәңінергі әрме болғым тұғырылына. Салғы знаме үйе бүлі ұлғығар айыннаата санатаққа знаме республика барыл ұстарығар ғыджаға онна көйі күнігер жоқ Беге улуспут оттақ сәрехілдарғар бәйтін әме қылатын келдерен тұрар ол күрдің түгінші 900 ағуын ағыз кейі бойын бар бұтыттан. Бары хоға түгінші хүлбет ағуға әргілден келбіте. Күн бүгін беге улуспутығар түет сәрі бетеріне оң әтті сәрі бетерінің оғдабаты 215 түл бетеріне оң әтті 115 оңнабатық оғыз астақ сәрі оғылыры балылар. Сұнтар ұстетігір бұйыл қағызды түгілін байыннай полевой сборлілен олаттар армиялы ғорбілімден әлдір. Күнне ағы жырық қайдақ барарын ұлыста корреспондент Нүргені Харчасова білісті. Кихи ұллатағына тыңата сайдар сөпкі тыйыны үйеренер. Онын байыннай сбор етілләтчілері дұрубияларығар үгіз туғаны ұлалар. Бес күннәқ сборға ағуан алта оғы күннәті жарықтанар. Байыннай полевой сборден механа өрішой. Би онс класс оғыларын ұшы әрдеттен армияға қылғастық білімнер, маннық болырден 5 күнге армия қылығып тұқтар бұтын ол бейі 5 күнден бартына ғауыд. Манна жиңнәғ байыннай база тәрілі біт. Уалаттар әті сені әрті елдер автоматы ұғарға, қому ярға, бергенлік ұтарға, гранатаны бұрағарға үйерінен байыннай ұлыққа білімнен әлдер. Командирдар бұтын аннара білі ұлақтамара армияң барыр бұқ тұғы Әркі бұғытынан тұлуырдақ, жұлуырдақ боларға, әтсен күй соғыт түнен сайындарарға қамандырдар ұлақан болғымта ұғыраллар. Түрдон час көрілдер, бұ түрдон час көрілдер, бес күн егер бейге арас-арас деларынан оғылыр бұтын жарықтық тақпыт, онына байынны білімі ұйтық тақпыт. Онына керелдер бастығытын строевой подготовка, тактическая подготовка,
огневая подготовка дембар. Уставтары веретевит. Байыннай збор уолаттар армия кеткетігер сулус палы барыларгар маңнайгы қардыылара болар. Мантан кынаттынан арас байыннай өчелешеларга үрдік өрәқтерге кейрехтерін төп. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Алтан Сергем, итенне Саха поэзетін алғыста хайы кота. Бүгіндерге национал библиотекаға Саха Талбаталана Наталья Михалева сая, қоғандырын қолмұрын негін онына кене айыр үлетін туғынан кенегені сұрақты әтілер. Екатерина Мосова көпсер. Истигини тылыннарар сындысты өрекөтүдер. Эмеде өй сүрәк күрәне булган тол күйгөтүрер. Сая саягас поэзията толбондору күлүмнүр, тырымнысы жайыр. Кени кохон кере кырдалгар ауан сетте сыллаккан чалхай арыы болуктан көмүс тыллары токто жүрүдер. Ол жикти айыр жүскен тайтырлах умсулгана канда саан сылжыр. Ардыган хан нуксана килен келечи кайдары бувандык. Бу күн кайда курдук, сүрөк курдук деген таккан хери ден көрөм баран онтун эйген караган хемде аңай көстөр удуен турдакканын көстөр онтун итени туарыжан хуру жок такпын быгылак ден колобур. Тебен тебен тем деген ден курдук хагаланан онук эме таксан келер кого. Сая поэзиятын абылаңын үгіз керейтек бағарыяғын бағарар. Онтын филология наукатын доктора Варвара Окаракова Хомай Қоғанью таланақ прозаик тылбасчыт публицист бұғытнан анаран научной популярной монографиятын таарды. Туғандығынен сақалын тыннақ поэттен әтелдер. Оленкене поэзиятыр, тойу, кағуақай, алғыс, баратта кейлі жеркене жыңнақ сақа жақтары нұротын алгыр, арчылыр, нұротын тұғыр, үлелер, қамсыр оннытын тұлы байын сөгілдір. Ол оннық қомыс қоғын, сүрәққан амчытық сепсиен үрге болан күтулар. Өркені туқты оны сұры өріктен көрін қайдыра, ол әйкеға кейі бар болар. Ол самы күйе болады. Ол айар жақталлардан, амы сөгейдақтыры, мәләқтыры дұйды ямы. Онын саха поэзиятын алгыстах айык отам хоондорун комие түмен кебииле отун чөмчөттө алтан сергетин турордам аны керекепсене серген сене үрүң лиске тийилет баарагай тит кериете сиргедие. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бу часка сахалы тылынан таксырсанын мутетенник келер эфирге көрсө кадири.